Praise the Lord. Sob ke morning laga salam dia ase de. Itya Bible verse ekta purbo. Second Timothy chapter 2, verse 19. 19 pura puri kena jabo de, 19. But God truth stand firm like a foundation stone with this inscription. The Lord knows those who are his, and all who belongs to the Lord must turn away from evil. 20. In wealthy home, some utensils are made of gold and silver, and some are made of wood and clay. The expensive utensils are used for special occasion, and the cheap ones are for everyday use. If you keep yourself pure, you will be a special utensil for honorable use. Your life will be clean, and you'll be ready for the master to use you for every good work. Amen. Etia ekta duita ami kobole mon ase. Isor kotha to foundation stone te kiba likhi kena foundation stone te rakha nishina ase de. Aro Isor to kun hi tai laga ase tai jane. Kun hi tai laga ase tai jane ase. And aro kun tai laga hoise itu khan to hoile pap biya kam itu pra ghurai kena sapha kuri kena tai logot ahibo lage. Tai tu sapha hobo pra. Aro yate kunba ghor te dikchu je ami khan ghor te chola. Itu kunba to sona pra banaise. Aro kunba to silver pra banaise. Aro kunba to khuri pra nohoile bi mati sati pra banaise. Enika kuri ase. Aro itu sona pra ba bhal pra bana to itu to hodai nocholai. Eni kiba kibi program bhal thaka time te, dangor manu matia time te, nohoile bi kiba manu ke mati kena special occasion, itu bhal thaka time te itu cholai. Hoile bi dusra mati pra bana, etia ama khan aluminium pra dikchi khan banai kena cholai. Itu khan to hodai karne he, hodai cholai. Hoile bi jun saman itu sona para banaise, bhal para banaise, itu tu kam thaka time te ekdum dangor party nohoile bi kiba manu dangor manu aha time te special itu time te he cholai. Eneka koi ase. Aro itu English para koi ase, "If you keep yourself pure, you will be a special utensil for honorable use." Etu koi ase, apuni sapha safi, sita thakise, sapha safi thakise koile, apuni tu etu bottle, sona laga bottle nishina hobo. Khali etu kam thaka, ekdum important kam thaka time te cholabo, honorable use na. Aro toi laga life clean hobo, and you will be, apni sona nishina kam thaka time te etu bottle etu cholai. Aro apni laga life sapha hobo pra, sapha hoi, etu pra, etu master, ami khan la Isor ke cholabo dibo. Bhal rakhi kena sapha hobo pra, bhal hobo pra, etu important kam thaka time te ekdum kuribo laga time te etu bottle sona pra bana tu cholai. Etu nishina sapha kuri kena rakhe. Aro etu master pra cholabo diye. Aro etu chola tu bhal kam te cholai. Andas te nocholai. Sona laga bottle nishina hobo lage. Dam thaka laga hobo lage. Aro ekdum important kam thaka time te cholabo lage. Etu koi ase de. Ami khan tu etu nishina hobo lage. Aro etu tu bhal kam karne cholai. Eneka hobo lage koi ase. Etu karne etia ami khan ekta janibole mon thaka tu, Hoitu, Isor toh ami khan ke bhal banaise. Hoile bi, ami khan papi dunia te thaki ase. Etu para kitiaba toh ami khan nokuribo laga kha loa para, dawai kha para bi ami khan pap hoi jai. Over kha para, modu kha para bi pap hoi jai. Aro bia kotha koa, manu ke jhagara kora, bhabna nokuri kena bia kam kore, etu para pap hoi jai. Etu karone ami khan tu borton mati para bana, dikchi mati para bana, nohoile bi aluminium para bana nishina hodai cholai tu. Ami khan Naga sabji banaile bi etu para etu cholabo, aro mas mangso banaile bi etu cholabo. To ki kam kore, ki pani garam koribo bole chama sob etu hi cholai. Hoile bi yate koa tu suna laga borton khan, dikchi khan jana hoile, to ekdom ghor te kunba special aha, manu para respect kora laga manu aha time te etu ulabo, etu suna laga utensil nishina, etu important te cholabo. Cholai kena ami khan tate para banai kena khai. Aro party hoile bi dangor party te etu khan hi cholai. Aro etu mati para bana etu choto rough ami khan chola, etu khan toh nochola hoi jai toh. To etu kuntu suna ase, etu toh ami khan bhal para sapha kurina, important dikchi toh sapha kurina rakhe. Aro important time te cholai. Aro manu para etu dikhile bi eman sundor dikhe. Aro tate para bostu banaile bi mati aluminium para bana aro etu suna para bana toh, etu suna para banai bishi mitha hobo nishina lage. Saile bi saman toh eki hoi, hoile banaile bi enika he manu bhabna hoi jai. Etu karne etu bahar wala jinis rakha toh andaz te nocholai, important time te cholai. Aro bishi toh kam kora manu ke bi chabo nade. Toh malik para choi. Etu karne ami khan laga pap noponcha Isor te thaka toh, ami khan bi etu clay khan, aluminium para bana dikchi khan nishina, hodai manu para ephale cholabo, ephale cholabo, enika nohoi kena ami khan suna laga dikchi borton nishina hobo lage. Etu chobole bi bhoi lage. Aro etu andaz para bi cholabo naparibo. Etu master malik para ahi kena tai nijor chobo, khushi para chobo, sapha thakibo. Aro tate laga toh, tate para bana toh alag hi thake. Etu karne ami khan ketia pap rasta te berabo, pap rasta te ketia berabo, ami khan toh aluminium khan mati para bana chola nishina, ki ahile bi tate lagabo, jui para hoile bi, gas para hoile bi, electric para hoile bi, ami khan banai kena khai toh. Sob manu chobo toh. Kiman manu ahe sob chobo. Mini ahile bi chobo. Kam kora manu ahile bi chobo. Khushi mushi chobo. Aro jaldi biya hoi jai. Hoile bi ketia ami khan Isor ke janise, Isor janise koile, etu suna laga borton nishina hoise de. Manu para sabole bi sundor dikhe, sabole bi bhoi lage toh. Aro tate para banai kena kha toh na, ami khan eni akhone bas jenga nohoile bi Naga la sabji ki ki banai kena khaile bi, tate para kha toh alag mitha nishina mon te ahe. Ami khan bhabi sabo. Ami khan etu notun borton hobo lage ho, suna para bana hobo lage ho. Kiman din etu kala ahile bi etu dikchi te tai khushi banabo. Boga ahile bi chobo, ota ahile bi chobo, biya ahile bi ki etu sasta mal ase ki ase aro kin lobo. Kiman din manu ami khan ke cholabo dibo? Ami khan la pap ekta karne. Ya, ami khan toh kha laga pap te thakise toh. Hoile bi manu toh kha loa pap nohoi kena tai khan toh dikhi dikhi kena manu ke morai dia, dikhi dikhi kena manu laga mon jokhom kuri dia. Aya pap bishi dangor ase toh. Manu biya bhabna nokorle tai biya bhabna kura. Etu toh Saitan para aha laga ase. Manu bishi jokhom kuri de re. Ami laga life te bi enika bishi face kore toh. Ami bhal thakile bi ami laga biya koi nahe. Hobo, etu tu temptation ase. Ami tu Jesus tu cross te morise, ami bi etu bardas kuribo lage. Kuri jai. Hobo, mon bikhaile bi. Etu Isor laga akas te jana to heaven te, prithibi te ase to ami khan. Sorgo jana etu. manu ase to, mon to bishi bikhai to. Hoile bi dunia etu prithibi laga mangso hoa para bikhai ase de. Hoile bi Jisu ke dikhi to, "Eh, Isor, apuni hat te rakhi dibo." Khushi ahi jai de, prarthana kuri dibo. Khushi ahi jai. Hobo. Ketia ami etu manu ke maaf dibo, alag khushi ekta pai de. Ki para bi thaki de. Ami koa nisina etu sona para bana burden apuni ketia change kurise, ami khan ketia change kuri kena Jisu logot jaise, sabi to. Ahi kena etu sona ase to, eni manu para chobole bi bhoi khai to. Enika chobo koile bi dam laga ase, oh, bia hobo naki? Kile mani etu master ase to. Malik ase to etu. To andas para choile malik para tai upor te bia pabo to, tai upor te action lobo to. Etu para ketia ami khan change kurise, manu to prithibi manu to, "Tai etu ki, tai bodli hoise, ki ase?" bhabi ase. Hoile bi manu para mara to bikhai kena bi bhal hoi jai de. Ekdin dui din pichot. Isor para mara to na danger. Jan khatam hoile khatam hoise. Etu ekla nohoi kena sorgo te bi najabo. To ami khan sona laga borton hobo lage. Apuni change kurina sona laga borton nishina hoile, tate para bana to na. Banai kena, apuni para banai kena ula pani, sabji ula, ki ki ula, cha banai kena ula. Jun manu etu laga khabo na, ekdum khushi para khabo. Khushi para khai kena alag hobo to taste alag hobo. Kile mani Jisu to apuni logot ase. Apuni ekta kotha kabi tai la mon chobo. Ami khan experience kuri sa to, kuri kena aha to. Ami etu kotha koa para, ami para apuni la mon chua nohoi to. Ami gana gaa para, etu ami la takot para nohoi to. Hoile bi ami awaz bhal hobi, bia hobi. Ami bhal para preach kuribi, nokoribi. Hoile bi gold laga dikchi te banai kena khai nishina na. Malik etu sona bhal hoise to na. Bhal hoi kena tate malik ase to, malik para lagai to. Etu para ketia apuni manu karne prarthana kuribo, mon dukh di thaka khushi hoi jabo de. Jisu para choi ase de. Ami khan microphone loi kena hello koa time te awaz ula to malik para koi kena ami hello awaz ulai nishina moi khan to ulai dia ase. Hoile bi tate operator to Jisu ase de. Ami khan prarthana kuri kena apuni bemar ase, biswas kuri. Kile mani ami prarthana kuri kena Jisu ke heal kuri dibi kobo. Hoile bi malik para ami nolobo. Ami biswas nai koile, kitia bhal nohobo to. Hoile bi malik para biswas kurise koile, apuni laga faith para, Jisu koise to, apuni laga faith para apuni heal kurise. Etu karne ami khan koi to, biswas kuribi, Jisu ke biswas kuribi. Bishi manu ami prarthana kuri dibi, bemar manu kiman ahe prarthana kuri dibi. Ami koi to, ami apuni para bi bia ase to, mangso de. Hoile bi apuni biswas kurise. Hoile bi apuni kun ke biswas kurise? Ram ke biswas kuri ase na, Allah ke biswas kuri ase na, Muhammad ke biswas kuri ase na, Jisu ke biswas kuri ase? Jisu ke biswas kuri ase bole, "O Jisu, ami ke bhal kuri dibi. Apuni ase dusra manu nai de," eneka bhabna kuribi, ami hala kuribo. Ami prarthana kuribo. Kitia ami amen kobo, etu piche chuku khuli de koi na. Bemar manu karne prarthana kore. Prarthana kore de. Amen bi nohoa time te bhal hoi jai to. Etu tu tai Jesus ke tai invite kurise to tai la mon te ahibi. Aro ami tu eni koi dia ase, mangi dia ase to. To Jisu para tai ke bhal kurise. To para Hindu manu bishi enika changai pa para ami ke Isor nishina thing chobole, "Etu nokoribi de. Etu korile apuni aro bishi bemar hobo." Etu bhal kuri dia to ami para nohoi to, Jisu para ase. Jisu ke biswas kuribi. Tumi laga etu mati para banai kena agarbatti loi kena ram ram kura para ulai jabi. Etu mura ke apuni puja kura para apuni joldi mori jai to. Etu puja mati para banai, etu puja kura para apuni jinda thaki kena bi apuni laga gao mangso tu murai dia ase to, bikhai ase to, bemar hoi ase to. Etu karne Jisu ke, living God ke biswas kuri, bhal hoi jabo. Bishi changa pai na ase de. Ami kam kuri kena ahi kena age te bi koi thake. Isor la kam kura time te toh ami pra nohoi, Jisu pra bhal kuri dia la hobo. 94 te bi, 1994 te bi sabi. Hospital jai kena napari kena ghor te loi jabi kena. Ju usor te bosta rakhi kena, blanket rakhi kena. Ju usor te eku najani kena thaka bi. Jai kena Isor pra jabi koi kena rati 1 baji, 2 baji pra ami ke humabo nai de, kandi jabi, jabi, jabi koi ase. Ami certificate chokra ase, olop doubt ase, Isor la kam kuri. Jabi, ghor bi najani. Hoile bi itu jabi, rati jabi. Manu ke ghor huti kena jaise. Huti kena youth loi kena prarthana kurise. Koise, Isor pra jabi koi ase, prarthana kuri dibi koi ase, ami humabo napara ase, prarthana kuribo de. Kneel down kuri kena ami khan youth loi jaise. Kneel down kurina prarthana kurise de. Kura time te suna dikchi koi nishina. Malik suna dikchi, malik pra cholai toh. Mini khan nocholai toh. Toh etu suna la borton nishina ase toh. Toh ami jai kena kneel down kurina prarthana kurina. Amen bi nokura time te bhal hoise toh. Etu malik pra tate suna borton te pani lagaise, banai kena khilai dise. Etu nishina ase. Tai changa paise de. Enika. Aro ami khan Christian pra, Christian manu bishi koi. Jesus pra etu biswas thakibi, etu kuribo, etu kori dibo, tai ke biswas korile etu hosa ase de. Apuni laga, ami laga faith pra strong hobo lage. 95 te aro jai kena church te kam kura time te ami koa nishina camping jaise. Tate tu totally revival, Holy Spirit tu against ase. Clap kuri kena revival gana koile ekta gana bi kura nai de. Youth khan ami logot milai kena gana kore. Babie itu Isor pra atma pra chola tu, Isor chola tu itu tu alag dhorom nishina bhabe. Tu camping te loi jaise to. Heavy rainfall ahise de. Pani pura koa nishina ami khan tombo tani kena thaka, tent tani thaka, tate bi bohibo napare pani kheti. Generator baja bi, generator bi bajabo napara ase pani gira pra. Aro pani kheti te ase, ghor olop kheti la ghor thake, tate ker pra banai, tate generator ghusaile sasi lobo napara hoi jai. Iman bishi manu tinjon, charjon, pasjon jaile phota hoi jai. Eko napara hoise. Ami prarthana koribo. Jesus calms the sea. Jisu to nao te ja time te, ghumai thaka time te, etu tufan, hawa, pani bishi sea te ahise to na, jahaz te bera time te. Disciple pra uthaise to, Jisu pra. Tai, "Oh, khotom hoi jabe, thanda hoi jabe, hawa na mara hoi jabe, pani na gira hoi jabe, boton naha." Enika tufan hawa pani naha hoi jabe, chupchap hoi jabe. Koise Jesus, Jisu koa nishina manise to, ekdom hawa pani biya aha bi thanda hoi jaise. Jisu pra koise to, "Apuni biswas thakile etu mountain bi hatabi koile bi hatabo," koa nishina na. Etu ase to. To ami etu koi kena Jesus laga naam pra eta ami prarthana koribo. Amen nokura age te etu pani bishi gira to khotom hoile tumi laga pap kobi, Isor ke maaf khemai kori dibi kobi. Inia koi kena revive koribi, apuni change koribi, bodli koribi. Aro ami khan biya jinis kha time sob nakhabi, biya kotha khan ekta bi Isor laga ichha nathaka to nokoribi. Aro ami khan Isor ke mani lobi de koi kena ami khan prarthana korise de. Jisu ke prarthana koribo. Prarthana, amen nokura time te khotom hoise to. Hoile bi ami khan thaka jaga eni 50, 60 feet nishina ami khan usor te etu hi gira nai. Hoile bi ami khan la surrounding to gira to stop hi no gira, etu gira ase, gira ase. Ami khan la jaga hi gira nai. Eni 100 feet, moi thaka pra 100 feet nishina, eni, iman hi gira nai, round. To sada daba ane, kiba kibi beri ane, ami ke maaf mangi ase. Ami koise, ami to apuni pra bi bishi biya manu ase de. Ami pra nohoi. Jisu pra bhal korise, Jisu ke maaf mangi. Jisu ke maaf mangi. Aro aji pra loi kena manu pap confess kura ketia bi against nokoribi. Manu revival gana kura, kotha kura, portion kita bi against kura. Aji pra shikai lobi, Isor jani lobi. Koi kena tai khan tu enika koi dise. To Isor to alag kisim pra manu ke cholai to. To tate ekta enika bi kuri kena ahise. Enika hoi kena bis te aro ami Isor laga kam kuribo napari kena giri jaise. Dawai mutu khai thaki to. Etu time bi, itya bi jinda ase. IRB te ase. Aiya, rati 10, 11, 12 phale bemar ase, hospital te jabo koile bi, kun para bi tai laga didi laga chokra IRB te ase, etu koile bi najabo. Maiki para koile bi najabo. Bhai IRB te ase, bhai koile bi najabo. Uncle, aunty, please ahibi na. Auto loi kena alag colony te ase, hoile bi jaise de, 11, 12 phale. Hospital te jabo ahibi koise, "Najabo." Kile? "Na, najabo. Apuni para prarthana korile ami changai pabo." Ai, ai, ai. Ami dawai bi khai, sada bi khai, mudu bi khai, cigar bi khai, ami prarthana korile apuni bisi bikhabo aro. Mora bi moribo pare de. Etu para hospital te jabo. Prarthana bi kori dibo, hoile bi hospital te. "Nai, nai, najabo, apuni prarthana kori dile bhal." To apuni Jisu ke biswas kore? Koise, "Hoi." Acha. Toi Jisu ke biswas kore ase, etu para ami prarthana kori dibo de. Ami laga kotha bi nohunibi, Jisu ke heal kori dibo. Koribi koi kena mon te rakhibi de, koi kena tai bi chuku bon kori jai. Ami kneel down kori kena Isor ke prarthana kori ase. Isor, apuni laga naam ucha koribo, glorify koribo karne, ucha koribo karne. Ami to nobancha manu ase. Hoile bi tai Jisu ke biswas kori ase, apuni ke biswas kori ase. Heal kori dibi. Heal kori dibi. Ami laga pap tu bishi ase. Hoile bi tai apuni ke biswas kori ase to. Kun ke nokoi to. Hindu manu ekta para ami ke koi ase to Isor. Moi to ami pap te berai le bi apuni para bana, apuni laga bacha ase koina tai biswas kori ase to. Heal kori dibi. Amen bi nokora time te bhal hoise to. Etu piche te prayer center te loi jabi. Oh, phale tai laga bacha India te chokri hoise, tai khan tu plain manu tu thaka manu hoile gari kini kena mota ke dibo, sona khan ki ki di kena shadi kore. Middle man hoile tu gari, bike hoile bi kini kena dibo, ki ki dibo. Aro ekdom niche wala hoile cycle kini kena dibo, ki ki dibo, ena kore. Chokri tu shadi kuribole time hoise. Bemar para Bihar te, tate bi jai, Bihar manu ase, Bihar te bi bhal nohoi, Uttar Pradesh jaile bhal nohoi, o phale ephale jai, North East para jaile bhal nohoi, Nagaland te ase. Ani kena thakise de. Shadi dibole mon bemar nodhore. To ami ke koise. To tai bisi, Jisu ke biswas korise, bhal hoise, aro kali dikdar di asu. Loi jaise to. City prayer center loi jaise. Tate maiki bacha etu khan loi ja te tai tu moikhan church bhitor te bohai ase bench te. Khak girise to. Eneka gira awaz huna para moi chuku khuli kena saise. Pastor para Isor atma para chua ase. Ena kuri kuri kena aro pastor tu prarthana kuri ase. Ami tu prarthana bi nokuri kena eni sai ase. Sob khai ase. Ena kuri kena uthi kena jump kuri kena moikhan revival gana kura time te eneka jump kuri kena Isor ke mahima kuri kena itu nisina jump kuri kena, "Hallelujah, praise the Lord." Tai Hindu manu mukh para na, "Hallelujah, praise the Lord," heavenly word ulai dise. "Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord." Aka, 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 Isor para eneka chola shock khaise. Tate taila maiki khan aro tate ekta plumber laga maiki bi bemar karne jaise. Etu bi, etu duita tu chuku bi bon kura nai. Sai ase, asorot lagi ase. Ami khan tu dikhe tu enika Isor para. Tai tu zindagi te dekha nai. Ai, eman shock te boha ase. Enika kuri kena pastor para prarthana kuri di kena amen kuri dise. Apuni loa chokri tu bhal hoise de. Hoile bi apuni khan tu, ami apuni khan ke Christian kuribi koa nai, jabardasti kura nai. Apuni Isor ke janibi koi ase. Jun manu apuni ke changai de, itu la, itu ke follow, living God, itu ke follow kuribi koi ase de, koi kena. Apuni khan biswas nokuribo, referral te jabi. Referral te jabo hoile bi eku nohoi, time te OPD para manu ekta chokra olai thakibo. Apuni doctor ase koi kena hudibi. Hoi, moi doctor ase, ki hoise tai kobo. Enika, enika jaise. Etu city prayer center para pathai ase de. Koi kena kobi de. Asi beheto pra koa la kotha koi ase de. Isor pra Revelation dia. To itu joili tai khan to bohibo napare aro tate city center pra referral to dur nohoi. Aramin pra referral jabo. Moi bishi tired hoise, oh. Kile mane etu time te auto thakise, moi tai khan laga ration Chumukedima pra ani kena bhag kuri kena enia ana press na ami bishi tired hoise. Aji najabo, kali jabo. To kali kiman baje? 9 baje nishina ahi. Tai khan ahi kena moi ke rukhise. Rukhi kena etu bi Isor la program jaise de. Jaise le thik manu ulaise to. Kile mane etu din jaise koile phone pra bi chalak koise naki bhabibo. Isor la program to alag ase. Next day ahise, ahi kena moi ke rukhi kena 1 ghonta nishina rukhi kena moi la khushi time pra. Ola ja kena log pasat OPD pra chokra ulaise. To uniform laga nai to, "Excuse me, sir, apuni doctor ase?" Koise, "Hoi." "Ki hoise na?" "City center bemar karne jaise. Tate apuni logo usor te jabi koise." Tai khara khara check kuri di kena, "Kaka, eku bemar nai to." Vitamin khan ki ki likhi kena pathai di. Khatam. Jisu pra spot pra, city center pra bahar korise. Aro tate tai logo Bihari maiki buri ekta, plumber maiki. Etu bi bemar karne ja to tai pura bhal hoise de. To Isor to eneka kam kore to. Isor to eneka kam kore. Etu pra ami khan suna laga borton sorton bishi thakile bi mati pra bana, ami khan loha nim khan pra bana to, khuri pra ami khan bana to, etu to hodai cholai to, sob manu cholai to, hisab hi nai to. Bia hoile bi ki, enika tai ase to. To ami khan enika papi rasta te berai le sob manu ami khan ke cholabo de, ami khan ke hisab na thakibo, respect na thakibo. Aro bia rasta etu bia ola ase, harek mali hoi jaise to. Hoile bi kitia ami khan Isor kotha pra koi nishina, suna pra bana la borton nishina hobo. Malik hi to saman choba nabo. Chobole bi bhoi khai. Aro tate pra bana to sob eki jinis hobo, tate pra bana to mitha bi alag hobo. Etu malik hi chobo. Malik ki ki lagabole ase lagabo. To mane ami khan Isor janise koile na, ami khan to suna laga borton nishina hoise de. Manu chobole bi bhoi khai. Aro tate malik ase to, upor te operator ase to. Tate pra apuni pra ki kotha ulai kena manu ke kobo, apuni pra ki kuribo, prarthana korile bi manu bhal hobo. Mon dukh thaka bi khushi hobo. Bemar karne prarthana korile bi healing hoi jabo, logo logo changai dibo. Aro apuni etu borton apuni pra ulai na suna laga, etu pra ulai nishina apuni ki ki hoile bi supari hobo. Isor kila mane operator hobo de ase. Apuni malik ke koi ase, malik pra heal kori di ase de. To etu nishina ami khan etu suna laga borton nishina kuribole ahibi na. Enika hoile to bishi khushi ase de. Ami khan laga experience ketia Isor apuni logot thaki jabo. Apuni ekla nohoi to. Apuni age te angels bi berabo to. Left side te bi thakibo to. Isor laga atma pra apuni ke lead kuribo to. Kotha kobole bi dimag te phak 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 lagai de, itu kobi, itu kobi, itu kobi koi nishina lagai de de. Galti kobole thaka bi zik age te ahi jai, "Itu to ami koile tai mon bia pabo." Phak ahi jai. Hoile bi Isor najana time te enika hobo. Aro Isor najana age te to Saitan pra guard kore. To ifale bi bia, ofale bi bia, ifale bi bia. Bishi diktar ase de. Hoile bi ketia ami khan suna laga dikchi nishina, Malik pra ami, Jisu pra ami khan ke use kuribo. Ami laga kotha bi ekdum mitha. Aro manu bi ami khan ke bia kotha bi kobo napare. Bia kotha hoile bi ami khan maaf diye. Hoile bi ami khan laga master ase to. Tai pra ki kuribo tai sai ase de. Ami ke mon jokhom korise. Tai pra ami tai ke maaf dise. Hoile Malik pra maaf dibo na nadibo najane. Etu nishina. Ami khan to Saitan laga nohoi to. Ami khan to Christian kuri kena Isor laga bacha ase to. Ami hoile bi ami khan rasta harai kena olop olop mane ami khan rasta harai kena enika ja laga ase to. Ahi jabi Isor logot na. Enika korile bi last te ghura ghura kena yate ahibole ase. To ami khan sob Isor hath te rakhi dibo de. Enika hoile tai hi master kuri ase, tai hi sob. Age te moi koi nisina, Isor jani kena 1000 chola alag, najani kena 1000 chola bishi alag. Apuni etia 1000 dhori kena jai ase. Apuni Isor najani kena etu Satan la, etu duita ase, Isor na Satan. To Satan laga chal te thaka time te 1000 loi jabi to. To loi kena kiba ekta nobonchibo. Nobonchibo to. Saman bi bhal pabole nohoi to, beya pabo. Etia Isor janise na. 1000 khotom kuribo napare de. Ami koi ase, Isor najana age te apuni 1000 loi kena mangso 1 kg, 2 kg kini sabi. Mangso kinibo, kumti paise na, kiba ekta noboncha laga ase na, kiba ase na, kinile bi mon te satisfy nakura bi ekta thake.